Tripura ni poristiti chwng bibhinno jodi bongio naikha hwnkhe, jemon bishesh khainai Tiprasa rok satukjakmani sobse bisi chwng nukha se. Chwng tini oro je senior borok tongnai rok ek somoyo thaprong chogwi ma chakha. Ek somoyo capsule mairum ma chakha. Aboni ektano karon chwng National Party khaimani. Chwng CPM khaiwi Kalpana Jamatiano Hyderabad o twlangwi rape khai butharkha. Chwng CPM khaiwi Shashi Mohan Debbarma SDM bono Gonda twisao bono phasi rwi butharkha. Chwng CPM khainai chini SDPO Sukram Debbarmano kogwi butharkha. Chwng Congress khaiwi chwng Tiprasa chwng mai machaliya. Chwng BJP khaimani yagulo chwng nukha, se Biswajit Debbarma sal kwthang kwthang togwi butharkha. Aboni kuno justice kwrwi, kuno leader justice sanya tabukbo. Ang justice sanmani nukya kho, norokni thani proman do tong ang sai manya. Ang as a the leader, I am observing, daily observing the news. I am seeing the news. Ang daily news observe khaio. Because I am as a leader. Bo leaders bo kok sa. Ang khanao chini Tiprasa leaders bo kok sa. Chwng nukya. Ekmatro bubagra simi se chini kok sao. Bubagra no pono tabuk kwbangma borok thokaikha. Obodartho bororok tini bubagrani mungwi nai image swnamwi. Sudu abai simiya. Osikkito borok pono se bubagrani biruddhe kok sai tong se mangso bepari rok. Tam sanai Tiprasani. Tini chwng naio Gunirai elaka. Chwng TUJS ni pore chini o amchaini, chini o Chorilam Gunirai amchaini Harinath Debbarmani pore, Harinath Debbarmani pore ang no budoi second wngna regional party o ticket mano. Chwng o amchaini borok regional party o ticket manani chwng ontoto 42 bosor nangkha takhuk. Uansugwi naidi. Chwng nukha bibhinno jagani leaders phaikha, jemon Mandai rogo, Mandai rogo bubagrani image bai pass wngkha. Boni qualification se 8 pass se, NYS o thangwi nai madhyamik pass, MLA wngkha bo. Tini Animesh Debbarma uccho sikkito borok, tini bubagrano thogo. Bubagrani loge leaders ni obab kwrwi. Bubagra wngkha hani bubagra, leaders swnamnai bubagra bo. Chini leaders ni obab kwrwi. Chwng kebo baksa sai mano. Chwng election phaikhe ticket manani bagwi, vote manani bagwi kotor kok sao hinwi. Ang kok kotor saya, ano vote ta rwdi. Norok jodi nangjak kha khe, bubagra nangjak kha, ano nangjak khe, norok vote rwdi hinwi takhuk tei bukhuk. Chini uansukmani tai kisa juda hai se kok. Ang o amchaino twiwi bohut thwichaini, ang bohut uansugo o amchairokno twiwi. Tini ang 8ta bosor je samung khaimani Tipra Mothao, ang uansukha 30 bosor samung khaimani hai ma tongkha. Emon restless wngkha o dophano thansa chapnani. Sipahijola 67 ni simi 90, 2000 porjonto rajniti khailaikha, chaplai maya, chwng bubagrani bisingtwi chwng chapkha. Abo proman. Boni bisingo chwng je manmani, je mansak, ani je capacity tongsak, ang chubai bo tong. Chubai bo thanai ang, chini takhuk tei bukhuk song. Karon vote phainai thangna, vote phainai thangnai kintu bo neta tamo kok sa, tamo samung khai. Abo se sriti, abo se history. Borok permanent kwrwi. Tini ang tini vote pass khainai MDC wngano. Ang samung khaiya khe ang bo 5 bosor ni pore nong thani kwrwi. Karon borokni life o langma se permanent ya. Nini pod, nini position permanent tongya. Tini Bikash song hai borok rok. Tini chini Roman script ni against o nangjago. Greater Tipraland ni against o nangjago. Wiko, tabuk khe bo last o IPFT thangsi. 21 o bo vote riya, 23 o bo vote riya, 26 o bo ano vote riya. Sabo vote riya bo bagwi thangsani jodi kok sakha khe, bwrwi rok, bwrwi rok wng sende. O mangso phalai no, mangso bepari no. Bahai gaddar, dophani gaddar khainai gaddar rokno borokno jawab rwna nango hai se kok. Bubagrano je gaddar khainai borokno jawab rwna nango. Gaddari rokno chwng sujuk rwnani sujuk ta rwsidi hai se kok. Karon o jagao kwbangma intellectual borok tongo. Kwbangma chini amchaini bisingo Gulilai kami bo kom ya sikkito haro. Tini kebo Agartala shift wngkha, kebo Bisramganj o shifting wngkha, kebo baireo thangkha. Obo hai wngmano kintu Gulilai bo Bisramganj amchaini sikkito haro Gulilai bo 10 number ni bisingo 3 number o tongo. Chwng oroni borok bo observe khainai rongo, bo leader bahai, bo leader no se vote rwna nang, oroni public jothesto sochetonota. Boni bagwi chwng bwskangni 12 tarikho chwng bubagrano vote ma rwnai norok ano ya, bubagrano se vote ma rwnai norok. Andro sumario vote rwnai bubagrano kwplai ma khainai. Tai kaisa kok agoro sukhobor rwna muchungo, Gulilai kami bazar ontoto 30-35 bochor theke 50 bochor wngkha na. Chwng tini phaiphuru dan rokno bai uansukmani. Protekta area o chini bubagra 186 king ni, chwng podre pod bubagrani Omor Manikko, Dhoino Manikko, nini Bir Bikram Kishore Manikko, Kirit Bikram Kishore Manikko, somosto ani je area o je bazar tongmani, a jaga ontoto ang full murti kaimaya phano, joto bubagrani murti ang half phano kainai. Boni bagwi Gulilai bazar o Bir Bikram Kishore Manikko ni oro murti kaijaknai. Tiprasani sriti, chini ha bubagrani sriti, momo ha bubagrani jaga ni chini jaga jatke protek bosoro Bisramganj o thangwi khulumna nangya. Gulilai ni borok bo chini bubagrano, o ha bubagrano khulumnai o jaga o. Development tamo nang, je mansa khainai ang, development ni bagwi ang uansuk tongo. Baksa sao, baksa leader sono nukha. ADC kuno phan kwrwi. Are nwng to elected le, you are the elected from public. Either you from constituency, assembly constituency or TTADC constituency. Nini power khe elected power. Nwng jodi nini phan kwrwi khe you have to go district magistrate. District magistrate jodi riya khe chief secretary thanai. Chief secretary thangwi riya khe India government ni je minister bono thanai. Bo sudu riya khe chief secretary thangwi nai ang Delhi achuknai andolon khainai hai kok. Tobo nwng o area no development khainai. System twi ma thanai nang. Nwng jodi system khaimaya khe bahai khe nwng elected bai khe samung khaimani na. Chini borok rok tini bubagra saichung saimano. Bubagra saichung siwo. O system o protocol tini bubagra khai tongo. Tini Tata company bubagra ukuluk ma khasigo. Khwna Reliance tang khasi wngnai. Apollo hospital tang bubagra ukuluk khasi. Polo Tower tini je narwai moto mane tini Polo Tower tini Khumulwngo borok ADC government no share khainai, rang share khainai hinwi. Pa, puigo share khe tini Polo Tower aro hotel tangwi tongo, narwai motomo. Agami dino Bisramganj bubagra already saka, ang mono saklai, tini saklai rwnai, chini Bisramganj bo college sing tong tabuk private college. Ya bubagra, abo only possible bubagra, only possible bubagra. Chwng bubagra uansukha, Sipahijola district ni jodi Bisramganj jodi Sipahijola district headquarter tongkha, tangwi college kwrwi, college ma rwnai, district hospital ma rwkha. District court ma rwkha, tini Dewan Bazar ni borok bo nok bara rwi chai manai, Koiremura tai Gulilai phano bara ma tong phainai. Chwng bo Bisramganj bazaro buini bosong borok phaikha khe 8000 ni kom ta sini nok bara buini bosong borok phaikha khe bo ma tongnai oro. Upai kwrwi, Agartala sini nok bara rwi tongnai se. He? Chini mwkhang nukha khe nok bara bosong kaisa bari rwo 4000, 10,000 swnamwi rwo. Chini bo a din phai tongo. Chwng bo 10,000 bara khainai se kok. Kisu kisu borok tongo. Tabuk khora rok kolom marka bachajak tongo. Nogor monjir ang kasunai hinwi nai phai bon case High Court o cancelling thaka. Abo borok nukhe kaptino tabuk. Eto obinai kwrwng. Eto obinai kwrwng. Abo hai borok nong para o phainai. Borokno sini sini narwkna nangnai. Ang onek jaga chubakha. Onek jaga o ang jeta Kalibari kaimai aro ang fridge rohoro, TV rohoro ang kaio. Sra tongo, je borok rugi naijani rang kwrwi, ang rugi naini twi phaikha dui tin jona. Khoroksa liver kosokno hamwi twi phaikha, tai khoroksa chwrai Apollo twlangwi hamwi twi phaikha, ani bektigoto rang maya. Sraddho hwnkhe to chini borok Amtoli Golaghati age chole ang simi no. Tabuk khe Amtoli Golaghati je kono sraddho hwnkhe no ang tabuk 20 kg ahar rwnai. Amtoli Golaghati, not only Choilam, sura Amtoli Golaghati. Tai duita scheme kwtal khaikha ang tabuk. Mai tungma bai hakarma jagao nang hakar bo chubanai ang. Chubanani bagwi norok tawara di, ang Khumulwngo bui swngnai quarter na, nwng aro quarter nai thanani, quarter ani bung siriya eno, ani nogo Koiramura o, protek bisubar, roibar, open malai manai hai sikok. Ang kunu jaga thangya. Norok bai hadului, hadului nangwi tormani, o hadului thwi tongnai, o leader hai sikok. Kunu jaga thangya. Boni bagwi khajang takhuk tai bukhuk song, chwng Gulirai bazar o bo, Gulirai area bo, chwng bahai khe development khainai, chini oro TWF leaders bwrwi rok.